Sakacecay tona minanam to demak no kanatal hananay. Itini i Miciken hananay a pala, sano finacadan a caciyaw ko kaemangay itini i picodadan. Ira ko pipasifana' no kyoiku itini i Mosike hananay a kanatal. Ira ko lalima a itiniay a pala, tafesiw ira ko 70% no kaemangay nangra a polong sano finacadan a caciyaw itini i picodadan. Roma sato, samaanen a mipasifana' to singsi a mipasifana' i, mikingkiw to fangcalay a pipasifana', tilid ato pikonling to singsi. Hay, mapacakat to fangcalay a kyoiku itini i picodadan. Samaanen a malayap no so'elinay a pipasifana' to finacadan a picodadan i, mipatodong a mipasifana' to singsi itini i Miciken hananay a picodadan. Mipasifana' ko 'orip no tada itiniay a pala, caciyaw ato o maemaenay a ilisin itini. Pasowal no citapangay, caay ka pipacefa a pikingkiw to sapipasifana'. Ano mafokil caciyaw to no finacadan i, ira ko pikonling a pinanaman a demak. Tadamakedec to a pi'araw cangra to pipalowad no finacadan a caciyaw. Na itini a tadamafokilay i, adihayay to mafana'ay to a natolo a cefang a pisimsim to pipasifana'an. Roma sato, mipatireng na itiniay i niyaro' i loma' to talacifaloco'an a tayal ko so'elinay hananay a cangra. Misanga' to pitilidan, caay ko kahemaway a demak konian. Nanay pipadang ko citapangay a mipasanga' to tanengnengan, hay ira ko pikiliman to tatodongan. Anini to i, itini i Miciken hananay a pala i, ira to ko lalima a caciyaw no finacadan. Tona lekakawan no Tapang i, ma'edengay a malayap no polong caciyaw no finacadan itini. Manga'ay a malayap tona fa'elohay a caciyaw na loma' a kanatal. Nika, ira ho ko papinengneng nangra tona fa'elohay a caciyaw. Hay, itini to ko pipaini mako, ci Ilong Moto kako.